أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. وأفضل الصلاة وأتم التسليم على سيدنا وحبيبنا وقرة أعيننا وثمرة فؤادنا محمد المصطفى صلى الله عليه وسلم وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Аявлу къардашларым, бизге гелме турагъан сыйлы гече бар экенге, Миъраж гече. Миъраж гечени гьакъындан айтмагъа токъташдым. Гетген йылда Миъраж гечени гьакъындан хабарлагъан эдим сизге, къардашларым. Бу гечеде шу Миъраж гечени гьакъындан сёйлербиз, иншааллагь. Унутгъан затны эсибизге аларбыз. Нечик гечедир, нечик сыйлы гечедир. Пайхаммар алайгьиссалату вассаламгъа нечик сююнчлю гече болгъан Миъраж гече, иншааллагь. Миъраж гечеге багъышладыкъ бугюнгю насигьатыбызны. Аллагь шуну пайдалы этсин. Шунда жыйылмакълыкъ булан Аллагьу Таала минг-минг яман мажлислерде ортакъчылыкъ этгенде болгъан гюнагь мажлислени каффарат этеген мажлис болсун, я Раббал аламин. Тюрлю-тюрлю сёйленген гюнлери бар. Миъраж гече къайсы ай болгъан, къайсы гюн болгъан, бирлери Рамазан ай деген, бирлери башгъа айланы айтгъан. Амма алимлени кёп яны токъташгъан. Миъраж гече болгъан Ражаб айда ва дагъы да токъташгъан Ражаб айны 27-нчи гечесинде деп. О саялгъа 27-нчи гечеси болсун, башгъа заманларда болуп къалгъан буса да, Миъраж да гьакъ, Исра да гьакъ. Экиси де гьакъ болгъан ишлер, амма алимлени кёплери токъташдыргъан Ражаб айны 27-нчи гечесинде деп айтып. Къардашларым, Аллагьу Таала бу гече, Миъражны гечесинде уьюнде болгъан деп де айта, Каъбаны къырыйында ятып тура болгъан деп де айта Пайхаммар алайгьиссалату вассалам. Аллагьу Таала Пайхаммар алайгьиссалату вассаламны къонакълай чакъырмакъ учун Аллагь иш этип йиберген сыйлы болгъан малайиклени, Жабрайыл малайикни де, Микаил малайикни де, булагъа айтгъан: «Барып йиберип, женнетден Буракъ деп айтагъан жанны алыгъыз». Буракъ оьзю атдан бираз алаша, эшекден бийик. Оьзюню бети адамны бетине ошайгъан ва эки къабургъасындан чыкъгъан эки уллу къанаты да булан. Бир алгъан абатын, шу сен гёзюнгден къарагъанда, шу ерни юзюню ягъасы, сен гёрюп гёзюнг лап ягъа еринде чакъы гёрюп бола гёзюнг. Бир алгъан абатын хамтып шу ерге алып къоя болгъан. Шолай чалт юрюген жан болгъан. Учуп. Кёп гючлю. Аллагь яратгъан, оьзю женнетдеги жан, Буракъ деп айтагъан, женнетден алып тюшген. Иш этип Пайхаммар минсин учун, саллаллагьу алайгьи ва саллам. Гьали сен уьюнге бир къонакъны чакъырма сюемисен, сен о къонакъгъа абур этесен, сый этесен. Айта: «Токъта гьали, токъта, мен артынгдан машин йиберейим гьали, бир джип машин, уллу машин, багьалы машин йиберемен артынгдан». «Гелме, гелме, оьре, мен гелейим», — дей о, «оьре гелме, мен артынгдан машин йиберейим», — дейсен. Гьа? Машинлени асылын йибересен, яхшысын йибересен. Неге, о геле турагъан къонакъ абурлу, сыйлы къонакъ экенге сагъа, юрегинге. Гьа, шону йимик Аллагь азза ва жалла оьзюню къырыйына Пайхаммарны чакъырма сюйген заманда алып гётерип къоюп да болмаймы Аллагь? «Бол, уста, чыкъ», — десенг, чыгъып къалмаймы? Къарагъыз, Аллагь жалла жалалугьу оьзюню гьабибине, досуна, Мугьаммад Пайхаммаргъа, саллаллагьу алайгьи ва саллам, абур этип, сый этип, Жабрайылны да йибере, Микаилни де йибере, женнетден Буракъны алып, Буракъны да алыгъыз деп де айта, Буракъны да алып тюше Пайхаммарыбызгъа, саллаллагьу алайгьи ва саллам. Баягъы бу Миъражгъа чыкъмакъны себебин алда да эсгерген эдик. Миъраж не ишлерден сонг болду, къардашлар? Къачандан сонг болду Миъраж? Миъраж болду Пайхаммар алайгьиссалату вассаламны юрегине бек къыйын тиеген ишлени Расулуллагьны юреги гёргенинден сонг. Пайхаммар алайгьиссалату вассаламгъа юрегине бир пашманлыкъ гелген заманланы аралыгъында болду Миъраж. Не пашманлыкъ эди? Пайхаммар алайгьиссалату вассаламны уллу атасы Абдулмутталибден сонг ону сакъламакъны Абдулмутталиб уллу атасы тапшургъан Абу Талибге. Абу Талиб де, Абдуллагь да. Абу Талиб, Абдуллагь. Экисини де анасы бир болгъан. Абдулмутталибни кёп яшлары болгъан, ондан да къолай уланы болгъан, 10 уланы болгъан. Баягъы гьариси тюрлю-тюрлю къатынлардан тува тургъан, Абдуллагьны да, Абдулмутталибни де анасы бир болгъан. Абдулмутталиб уллу атасы васият этген: «Мен гетгенде, Абу Талиб, сен алып сакъларсан Мугьаммадны», саллаллагьу алайгьи ва саллам. Пайхаммарны бек сюймеклигинден уллу атасы, баягъы Абу Талиб де, Абдуллагь да бир анадан тувгъан ини-агъалар, шо бек языкъсынар, шогъар арив къарар деп айтып, Абу Талибге васият этген пайхаммаргъа къарамакъгъа, саллаллагьу алайгьи ва саллам. Абу Талиб бек сюе болгъан пайхаммарны, саллаллагьу алайгьи ва саллам, оьзюню яшларындан да кёп сюе болгъан. Пайхаммар алайгьиссалату вассаламны берекетин гёре болгъан. Пайхаммар алайгьиссалату вассалам яш заманындан башлап ажайып муъжизат, карамат, иргьасат дей огъар. Пайхаммарлыкъ гелгинче болгъан караматлагъа, муъжизатлагъа иргьасат дей. Иргьасатлар гёре тургъан, уьстю булан бир де айрылмай, Шамгъа айтып сапаргъа чыкъгъан гюнюнде Абу Талиб гёрген пайхаммар, шо 11, 12 йыл болуп турагъан вакътисинде пайхаммарны, саллаллагьу алайгьи ва саллам, уьстюнден бир де таймай булут юрюп тура болгъан. Токътагъанда токътай болгъан, саллаллагьу алайгьи ва саллам, юрюгенде юрюй болгъан. Гюн биширмесин башын. Аллагь, олай затны гёрген, берекетин гёрген. Баягъы Абу Талибни яшлары да кёп болгъан. Яшаву да бираз къыйынлы, чарасыз болгъан Абу Талиб. Пайхаммарыбыз алайгьиссалату вассалам асил къылыгъындан Абу Талиб яшлагъа аш чыгъаргъан заманда башгъа яшлары ашамай туруп, Расулуллагь саллаллагьу алайгьи ва саллам тепсини ортасындагъы ашгъа къолун узатмай болгъан. Оьзюню яшлары башлап тойсун шону деп айтып, оьзюню яшлары ач къалып къалмасын деп, Пайхаммарыбыз алайгьиссалату вассалам къол узатмай эди дей Абу Талибни оьзюню яшлары ашамай туруп. Ону гёре болгъан Абу Талиб, юреги къыйнала болгъан, ашамай къала шо Мугьаммад деп, саллаллагьу алайгьи ва саллам. Яшлагъа айта болгъан: «Гьей яшлар, Пайхаммар алайгьиссалату вассалам, о заман пайхаммар болмагъан да, Мугьаммад саллаллагьу алайгьи ва саллам гелип ашгъа бисмилла салып олтурмай туруп ашама башламагъыз. О гелмей туруп ашама башлагъанда гьазирине бите аш. О гелип олтургъанда ашгъа берекет тюше. Гёрегиз, осуз башламагъыз», — деп айта болгъан. Шолай бек сюе болгъан, ажайып кюйде Пайхаммарны, саллаллагьу алайгьи ва саллам. Баягъы Расулуллагь саллаллагьу алайгьи ва салламгъа 40 йыллыкъ битип, Аллагьу Таала оьзюгер пайхаммарлыкъны бергенден сонг, халкъгъа сен пайхаммар экенингни билдир, халкъны динге чакъыр деп буйрукълар гелген сонг, баягъы Пайхаммарны бек сюеген Макканы къурайшлары индемей бирден-бир арт берип къойду. Пайхаммаргъа, саллаллагьу алайгьи ва саллам, пайхаммарман деп айтып чыгъып къалгъынчагъа, бары да Макканы агьлулары бир йимик сюе болгъан. Бары да сюе болгъан. Огъар ат къойгъан: Ас-Садикъул Амин. Гертичи, инамчы адам. Инанма ярайгъан, инамлы, гертичи адам деп ат къойгъан Макканы агьлулары бары да. Болса болсун, гертичи, аминли адам деп айтып турагъан улан, мен сизге Аллагьдан буйрукъ булан пайхаммар болуп гелгенмен, Аллагьны динин етишдирмеге деп сёйлегенокъ, баягъы юрегине шайтан да ишлеген, гюллемакъ да ишлеген. Негер бу Абу Талибни етими болма герек пайхаммар? Негер биз, Абу Жагьал да, мен де, башгъалар да, биз негер болмадыкъ? Негер бизин яшларыбыз болмады пайхаммар? Негер бу Абдулмутталибни бу етими негер болма герек пайхаммар деп юрегине гюллемакъ гирген. Индемей бирден-бир къаршы чыкъгъан. Шо къаршы чыкъгъан гюнлеринде Пайхаммар алайгьиссалату вассаламгъа бек кёмек этип, янчысы болгъан атасыны агъасы Абу Талиб. Ислам динге чакъыргъан, герти гьадислерде геле, ислам динни къабул этмей оьлюп гетген деп. Имам Суюти токъташдыра, Абу Талиб дюньядан гетгинчеге араб тилден къайры башгъа тиллени де биле болгъан деп айта. Фарси тилни биле болгъан. Фарси тилде Аллагь бир деп айтып, иман шагьадат гелтирген, Аллагьны бир этип оьлген деген сёзлени гелтире имам ас-Суюти. Бусурман болуп оьлген. Ачыкъдан айтмагъа неге болмагъан? Къырыйында Абу Жагьал эретуруп тура болгъан. Таймай, оьлме турагъан заманда. Ислам динни къабул этип къоямы экен деп. Баягъы гьали шо къурайшлар, затлар, шолар мен ислам динни къабул этсем, бир осал гёрерми экен мени деп айтып, шолай олар бар ерде ислам динни къабул этмей, артда къабул этген деген сёзлери де бар. Гертини Аллагь яхшы биле, къыямат гюн билербиз Абу Талипни гьалы нечик болгъанны. Ончакъы пайхаммарны сюйген Абу Талип, умут этебиз, Аллагь огъар рагьму этер, оьр даражалагъа гётерер, пайхаммарны бек сюеген саялы. Абу Жагьал ёкъму? Абу Жагьал тюгюл, Абу Лагьаб. Абу Лагьаб ким болгъан? Абдул Изза деп айта болгъан огъар. Сыйлылыкъны Изза деген, Уззам, Абдул Узза дегенми, Иззам. Гьасили калам, сыйлы адам деп айтып аты болгъан, о пайхаммарман деп чыкъгъан заманда бары да тухум-тайпасын жыйгъан, жыйгъан заманда мен сизге Аллагь йиберген элчи пайхаммарым деп айтгъандан сонг, пайхаммарман деп айтгъандан сонг, Абу Лагьаб чыгъып йиберип айтгъан: «Шу зат саялыгъамы эди сен бизин жыйгъан?» — деп. Биринчи инкар этген адам къардашларындан дадасы, пайхаммарны атасыны агъасы, башгъа аналардан тувгъан, огъар Аллагь Абу Лагьаб деп ат къойгъан. Жагьаннамны отну атасысан сен деп. Абу Лагьаб Аллагь берген ат. Къуранда биз охуйбуз чу. بسم الله الرحمن الرحيم. تبت يدا أبي لهب. Эки де къолуна налат берилди Абу Лагьабны. Абу Лагьаб шо пайхаммарны дадасы. Абу Лагьабгъа налат берилди деп Аллагь Къуранда эсгерген. Гьали шо налат берилген Абу Лагьаб, имам Бухари гелтирген гьадисинде айта, ону гёрген тюшюнде Аббас. Аббас тюшюнде гёрген заманда сорагъан Абу Лагьабгъа: «Нечикдир гьалынг, гюнюнг?» — деп. Бу айтгъан: «Нечакъы да къыйынлыман, азапны ичиндемен», — деп айтгъан. Амма гьар итнигюн, понедельник гюн гелген заманда бармакъ араларымдан сув да чыгъып, шо сувдан да ичип, магъа къабур азабым, о да себеби, Мугьаммат тувду, Абдуллагьны уланы Мугьаммат тувду деп сююнч хабар гелген заманда, шо сююнч хабарны гелип етишдирген эди магъа мени къаравашым Сувайбат. Мен шогъар айтдым, шо сююнч хабарны магъа гелтиргенге, мени племяннигим тувмакъны сююнч хабарын гелтиргенге, мен сени къулдан азат этдим деп, шону азат этген эдим. Племяннигим тувгъангъа, агъамны уланы тувгъангъа сююнюп. О заман о пайхаммар экенин де билмей, бир затны да билмей. Иниси Абдуллагь оьлдю гиччилей, къурсагъында, къатыныны къурсагъында яшы да къалып, яшы тувгъангъа сююнюп, къулун азат этген. Шо этген ишим саялы гьар понедельник къабур азабым енгил бола дей. Субгьаналлагь. Бир керен сююнген саялы. Муну хабарын да гелтирип айта, бир керен сююнген Абу Лагьабны къабуру азабы енгил болгъан заманда, пайхаммарны сююп, макътавлар этип яшагъан муъминлеге нечик болажакъ? Бир керен сююнюп къалгъан Абу Лагьабгъа шолай болгъандан сонг. О саялы, иншааллагь, бизге уллу яхшылыкълар бола деп умут этебиз. Ислам дининден Аллагь бизин айырмасын. Имандан оьлмеге Аллагь насип этсин. Абу Талип шолай бек сюе болгъан пайхаммарны, саллаллагьу алайгьи ва саллам, о гечинген шо йыл. Абу Талип гечинмеклиги пайхаммарны къыйынына бек къыйын тийген. Неге? Абу Талипни бетин этип, пайхаммаргъа бек гьужум этип, чапгъын этмейген къурайшлар, бусурманлагъа тийме къоркъагъан къурайшлар Абу Талипни бетинден, о бийи болгъан халкъны, къурайшланы. «Токътагъыз, гьей халкъ», — десе, халкъ огъар тынглап токътай болгъан. Олай адам болгъан, абурлу адам. Баягъы о гетгенинден сонг пайхаммаргъа, саллаллагьу алайгьи ва саллам, бирден-бир халкъ инжитмеге белсенген, асгьабаланы да, пайхаммарны да, саллаллагьу алайгьи ва саллам. Артда бираз да къалмай, арасы кёп аз гюнлени ичинде къатыны Хадижатул Кубра, къатыны да гечине пайхаммарны, саллаллагьу алайгьи ва саллам. 6 яшын да къоюп, гечине Хадижат. Баягъы Абу Талип гечинди, Хадижат гечинди. Юрегине бир къайгъы гелип тура, пашманлыкъ гелип тура, динни яйма сюе, яйып болмай. Бусурманланы тёбелей, инжите, оьлтюре, зулму эте. Бусурманлар къыйын гьалда, олагъа кёмек этип болмай, Аллагьдан изну ёкъ, къылыч чыгъарып, къазават этмеге Маккадагъы капирлеге. Изну ёкъ, изну ёкъ буса этип болмай. Къоркъмакълыкъдан тюгюл, осаллыкъдан тюгюл, изну ёкъ экенге. Ондан сонг 70-ден къолай адам Эфиопиягъа гьижра эте. Пайхаммар алайгьиссалату вассалам Таифни агьлуларын динге чакъырма бара. Онда уьч бий болгъан, ини-агъалар оланы динге чакъыргъан, биринден бири къолайсыз жавап да берип, чыкъгъан заманда буланы къырыйындан юртундагъы жагьил бу яшлагъа, гьагъавлагъа, авлиялагъа айтгъан: «Шу эки де адамгъа таш уругъуз», — деп. Таш ата туруп, башындан аягъына ерли къангъа юзюп чыкъгъан Таифдан Пайхаммар, къуваланып, саллаллагьу алайгьи ва саллам. Баягъы шу ишлерден сонг бир-эки гюнлер гетгенни арада, аз заман гетип, Аллагь йибере Жабрайылны да, Микаилни де, алайгьимассалам, Буракъны да алып, барыгъыз гьали энни. Пайхаммарны пашман болгъан юрегин, Аллагьны гьабибин, оьзюню кёклер булан ерлени де, Арш, Курси, Лавгь, Къаламланы оьзюню учун яратгъан гьабиби пашман болуп турагъанын, юрегин Аллагь сююндюрме сююп, шат этме сююп, Аллагьны гелти пайхаммар экенин юреги дагъы да токъташсын учун, шу даъватны ёлунда дагъы да гьаракат этсин учун, юрегиндеги пашманлыкълары тайсын учун Аллагьу Таала пайхаммарны къонакълай чакъыра туруп йиберген малайиклени. Баягъы бу эки де малайик, билесиз, Пайхаммар алайгьиссалату вассаламны Каъбаны къырыйында ятдыргъан, тёшюн яргъан, юрегин чыгъаргъан, замзам сувлар булан жувгъан, ичин гьикматдан, нурдан бир леген гелтирип, ичине нур, илму тёкген, гьазирлеген, тазалагъан юрегин Миъражгъа чыкъгъынчагъа, Аллагьны да гёрюп, Аллагь булан сёйлегенче. Баягъы Пайхаммарыбыз саллаллагьу алайгьи ва салламны миндире Буракъгъа да, тербене къайда? Биринчи къат кёкгеми? Къайда барып бара? Масжидул Акъсагъа бара. Нете, Макка сыйсыз шагьармы эди? Неге ярамай эди Пайхаммар алайгьиссалату вассаламны Маккадан гётерип къоймагъа кёклеге? Неге тарыкъ эди Пайхаммар алайгьиссалату вассаламны Масжидул Акъсагъа алып бармагъа, онда гёчюрмеге? Ону ичинде де бар бир уллу гьикмат деп айта. Неге тюгюл эсе, Масжидул Акъса биринчи къыбласы бусурманланы. Масжидул Акъса кёп пайхаммарланы болгъан ери, жыйылгъан топурагъы, динге чакъыргъан ери, Ибрагьим пайхаммарлар да, башгъаланы да. Масжидул Акъса бусурманлар оьзюню ичине намаз къылмакъ учун шо межитинде сапаргъа иш этип чыкъмагъа да ярайгъан межит экенни уммат англасын учун. Шо Масжидул Акъсагъа зулму, зиян болса, шону чыгъарып алма айланса капирлер, Масжидул Акъсаны муъминлер сакъламакъ учун гьаракат этип англасын учун Аллагь ондан гёчюрген. Биз англасын учун. Масжидул Акъсаны муъминлеге сыйлылыгъында, оьрлюгюнде, Масжидул Акъсаны муъминлеге бакъгъан якъда агьамиятын бакъдырма гереклигин биз англасын учун. Къуранда Аллагь азза ва жалла Суратул Исра деген сура бар. Оьзю Исра деп ат къойгъан. Исра не затдыр? Маккадан Масжидул Акъсагъа барагъан сапаргъа Исра деп айта. Бир ерден бир ерге гёчдю. Миъраж кёкге чыкъды. Англашылды чы? Исра деген зат бир ерден бир ерге барагъан сапар. Аллагьу Таала Къуранда айта: بسم الله الرحمن الرحيم. سبحان الذي أسرى بعبده ليلا من المسجد الحرام إلى المسجد الأقصى الذي باركنا حوله لنريه من آياتنا إنه هو السميع البصير. Оьр болду Аллагь, оьр болду. Субгьаналлагь деп не затгъа айта? Бир ажайып зат болгъанны айта, айтмаймы? Аллагь бу Къуран аятны, бу сураны Субгьаналлагь деп башлай. Субгьаналлагь тюгюлмю дагъы? Гёзюн юмуп ачгъынчагъа аз заманны ичинде Масжидул Акъсагъа Пайхаммар етишмек Буракъ булан. Аллагьны къудраты булан тюгюл эсе болуп болагъан ишми? Аллагь азза ва жалла болгъан ишни уллулугъун англатмакъ учун башлады Къуран аятны башын: «Субгьаналлази». Субгьаналлази. Оьрдюр, тазадыр нукъсан затлардан, сыфатлардан олай Аллагь, оьзю гёчюрген оьзюню къулун. Лайлан, гечелей, минал масжидил гьарами илал масжидил акъса. Масжидул гьарамдан Масжидул Акъсагъа гёчюрген. Аллази баракна гьавлагьу. Масжидул Акъса олай ердир, оьзюню эки якъларына ерли баракат салгъан. Огъар гёрсетмек учун бизин уллу аламатларыбызны, уллу муъжизатланы, уллу ишлени, аламатланы гёрсетмек учун гёчюрдюм дей. Ва Аллагь азза ва жалла бар да затны да эшитеген, бар затны да гёредир Аллагь. Пайхаммар алайгьиссалату вассалам оьзю хабарлай, къарагъыз. Имам Муслим гелтирген гьадис. أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال في هذا الشأن: أتيت بالبراق. Магъа гелтирди дей буракъны. وهو دابة أبيض طويل فوق الحمار ودون البغل. Магъа гелтирди дей буракъ деп айтагъан жанны. Бираз булай созулуп гелген, бираз узун жан эди. Оьзю эшекден бийик, атдан алаша. يضع حافره عند منتهى طرفه, гёзю гёреген ерге алып барып сала дей, салагъан бир абатын. قال: فركبته حتى أتيت بيت المقدس. Мен миндим дей буракъгъа, шо буракъгъа да минип, шо сагьатына Байтул Мукъаддасгъа етишдим дей. قال: فربطته بالحلقة التي يربط به الأنبياء. قال: ثم دخلت المسجد فصليت فيه ركعتين. Сонг деп айта, мен буракъдан тюшюп, буракъны байладым дей. Масжидул Акъсада бир тамында бир милев бар эди, темир милев. Мен шонда алып барып буракъны байладым дей. Оьзге пайхаммарлар, менден алда гетген пайхаммарлар да оьзлени буракъларын байлайгъан ерге мен де алып барып бурагъымны байладым дей. О не затны англата? Башгъа пайхаммарлагъа да насип болгъанлары бар буракъгъа минмеге. Англашылды чы? Алда гетген пайхаммарлагъа дагъы да бирлерине насип этген Аллагь буракъгъа минмеге. Амма буракъдан минип дюньяларда айланса да, Расулуллагь саллаллагьу алайгьи васаллам гётерилген миъражгъа ва гётерилген макъамлагъа не инсанлар, не малайиклер, не жинлер бир заманда да, бирев де бир заманда да гётерилмеген ва гётерилип де болмайгъан макъамлагъа гётерген Аллагь пайхаммарыбызны саллаллагьу алайгьи васаллам. Сонг мен гирдим дей Масжидул Акъсагъа. Масжидул Акъсагъа гирген заманда мен ону ичинде эки ракаат намаз къылдым дей. Баягъы, къардашларым, биз билебиз, Масжидул Акъса кёп пайхаммарлар болгъан ер. Пайхаммар алайгьиссалату вассаламны гелмеклигин къаршылай туруп, Масжидул Акъсаны абзарлары тыгъылып толгъан халкъдан. Пайхаммарыбыз алайгьиссалату вассалам бу халкъны гёрген заманда Жабрайыл малайикге сорагъан: «Бу халкъ кимдир, бу не адамлардыр?» — деп айтгъан. Жабрайыл малайик айтгъан алайгьиссалам: «Сенден алда гетген чакъы 124 минг пайхаммар. Барысы да гелип жыйылгъан шунда», — деп айтгъан. Баягъы бары да тизилген намаз къылмагъа, жамаат намаз къылма тизилген. Тизилген заманда Пайхаммар алайгьиссалату вассаламгъа айтгъан: «Чыкъ имам болуп алгъа намаз къылдырма». «Мен чыкъма тарыкъманмы?» — деген. «Сен чыкъма тарыкъсан. Бу пайхаммарлар бары да къарагъан сени артынгдан жамаат намаз къылмагъа». О не затны англата? О англата, бары да алда гетген пайхаммарлар Мугьаммад пайхаммар саллаллагьу алайгьи васаллам гьакъ, герти пайхаммар деп билдирме де билдирген умметлерине, оьзлер бугюн шо гюн мюкюр де болгъан. Бары да артында намаз къыла тура, къабул этип. Ва дагъы да шо не затны англата? Бизин пайхаммаргъа тюшген Къуран, шо алда, артында эретургъан бары да пайхаммарланы бары да китапларында, бары да Аллагьдан гелген гьукмуларын, шариатларын барын да ислам динни шариаты алышдырды, орнун тутду. Оланы гьукмулары тайды, шариатны, ислам динни, Къуранны гьукмулары гелмеклигин англатды деп айта шу иш. Алда да айтгъан эдим сизге, Али Жума деп бар. Алда Египетде муфти болуп ишлеп тургъан уллу къарт гиши, гьали де сав. Али Жума. О айта, мен деп айта, Масжидул Акъсагъа баргъан заманда, масжид, о бир Аллагьны валиси, даражасы бар адам, устаз адам. Масжидул Акъсагъа баргъан заманда деп айта, мен Масжидул Акъсада бир нур гёрдюм дей. О нурну мен не Мадинада гёрмеген эдим дей, олай нурну. Олай нурну не Маккада да гёрмеген эдим бир де деп айта. Шу Масжидул Акъсада бар нур не Мадинада ёкъ эди, не Маккада да ёкъ эди. Мен тамаша болуп, я шу нур Масжидул Акъсада айрыча уллу, айрыча гючлю нур бар шунда деп айтып, юрегиме гелген эди. Артда мен англадым дей о не зат экенин. 124 000 пайхаммар бирче жыйылгъангъа Миъражны гечесинде пайхаммаргъа артына токътап намаз къылмакъ учун, шолар бары да бирче гелген заманда барысында нуру, баракаты къалгъан. Англашылды чы, бирче гелген саялы, шо пайхаммарланы нуру экенин англадым деп айтгъан Али Жума. Юрегим шолай айтды дей, шо алда гетген пайхаммарлар, пайхаммарыбызны артына токътап, саллаллагьу алайгьи ва саллам, шо гече жамаат намаз къылгъан пайхаммарланы нуру. Сонг, къардашларым, Аллагьу Таала пайхаммарыбыз алайгьиссалату вассаламны сыйлагъан. Масжидул Акъсагъа барагъан сапарында ёл бойда кёп затланы гёрген пайхаммар, саллаллагьу алайгьи ва саллам. Оланы хабарлама сюйген эдим. Оланы таба туруп, бираз заман аз экенге къоюп къойдум. Дагъы гезик хабарлажакъман, иншааллагь. Ёл бойда кёп гёрген муъжизатлары бар. Кёп тюрлю-тюрлю халкъны гёрген, тюрлю-тюрлю ниъматлар, азапланы ичинде, гьариси не саялы азап берилегенин гёрсетген Аллагьу Таала огъар етишип къалгъынчагъа Масжидул Акъсагъа. Гьар ерлерде токътап, пайхаммар тюшюп намазлар къыла тургъан. Бир ерде токътап намаз къылгъан. «Бу ер не ердир, Жабраил?» — деген. «Сен шунда гьижра этежексен, Мадинада. Мадина шагьаргъа гёчгюнче алдын ерли пайхаммар барып, онда оьзюню нуру, баракаты тюшюп, эки ракаат намаз да къылып, сонг гьижра этген онда». Гёрдюгюзмю? Аллагьу Таала о ерни онгаргъан, пайхаммар гелгинче алдын ерли оьзюню йиберип, намаз къылдыртып, о ерни онгаргъан пайхаммаргъа, саллаллагьу алайгьи ва саллам. Сонг намаз къылгъан Иса пайхаммар тувгъан Байтуллагьм деп айтагъан ерге. Сонг намаз къылгъан Муса пайхаммар Аллагь булан сёйлеген Туру Сайнада. Ва Муса пайхаммарны да гёрдюм деген пайхаммар. Имам Муслим токъташдыргъан гьадис. Адамлар оьлген, битген, олардан пайда ёкъ дегенлеге муна бу гьадис таманлыкъ эте. Адам дюньядан гетгени учун оьлмейгенлигине. Ругьлары да оьлмей, бир-бир пайхаммарланы къаркъаралары да чиримей, не олар да оьлмей. Къайтарып къаркъараларына ругьлары да гирип, ибадат булан тура пайхаммарлар. Къыямат гюн болгъунчагъа. Мен оьтюп бара эдим, дей, бир къызыл тёбени къырыйындан, дей, пайхаммар айта. Имам Муслим гелтирген гьадис. Мен гёрдюм, дей, Муса пайхаммарны, алайгьиссаламны, къабурун, о да, дей, къабуруну ичинде эретуруп, намаз къыла туруп гёрдюм, дей. Миъражны гечесинде пайхаммар Муса пайхаммарны нече керен гёрген? Нече ерде гёрген деп сорайым. Айтыгъыз. Биринчи гёрген къайда? Къабуруну къырыйындан оьтюп барагъанда, къабурунда намаз эте туруп гёрген. Эретуруп, намаз къыла туруп гёрдюм, дей, къабуруну ичинде. Биринчи. Масжидул Акъсагъа етишген заманда бары да пайхаммарланы арасында Муса пайхаммар да болгъан. Артындан токътап, жамаат намаз этген. Экинчи ери гёре турагъан Масжидул Акъсада. Уьчюнчю ери къайдадыр Муса пайхаммарны гёрген? Къайсы къат кёкде? Алтынчы къат кёк. Еттинчи къат кёкде Ибрагьим пайхаммар, алайгьиссалам. Муса пайхаммар болгъан алтынчы къат кёкде. Муса пайхаммар бизге не этген, не рагьму этген? Бизин умметге Муса пайхаммарны кёмеги тийгенми, тиймегенми? Оьлген адамдан кёмек тиймей дей. Муса пайхаммардан бизге кёмек тийдими? Не кёмек тийди? 50 намаз булан тюшюп геле турагъанда Муса пайхаммар айтгъан, алайгьиссалам: «Я Мугьаммад, сени умметинг заиф уммет, мени умметимни мен сынадым, олар ончакъы намазлар къылып болмажакъ, Аллагьгъа къайтып санавун аз этмекни тиле», — деп айтгъан. Бир къайтгъан, къайтып гелегенде бешин тайдыргъан, 10-ну тайдыргъан, бешин тайдыргъан, дагъы да бешин тайдыргъан. Гьасили калам, беш намаз къалгъынчагъа Аллагьны да, Муса пайхаммарны да арасында къайта тургъан. Беш намаз къалгъанда айтгъан: «Гьали энни мен дагъы уялдым Аллагьдан, дагъы къайтмайман», — деген. Аллагьу Таала айтгъан: «Я Мугьаммад, — деген, саллаллагьу алайгьи ва саллам, — умметинге билдир, ким адам сени умметингден беш намаз къылса, шу 50 намазны къылмакъны савабын берермен», — деп айтгъан. 50 намаз къылма тюшюп къалгъан буса, къардашларым, дагъы зат этме заманыбыз болмажакъ эди. Гьар 10 минутда гелермиди? Нечакъы гележек эди? Гьар 15 минутда бир намаз этме тюшюп къалгъан буса бизге, гьали 20 минутда 50 намаз. Уллу рагьму тюгюлмю? Оьлген адамлардан кёмек ёкъ дей. Мусадан нечик кёмек болду дагъы савлай умметге къыямат гюн болгъунчагъа? Бармы оьлюлерден кёмек? Аллагь сюйгенде шолай кёмек эте шолар. Оьз башына этип болагъан заты ёкъ, Аллагьны изнусу булан эте. Аллагь булан изнусу булан этген сонг, биз барыбыз да бир Аллагьгъа инангъанбыз, бары да зат бир Аллагьны изнусу булан болгъандан сонг, кимге барып сюйген кёмегин тиле. Сюйген затны тиле сюйген адамдан. Юрегинг токъташгъан сонг, кёмекни этеген бир Аллагь деп айтып. О не эте? О Аллагьгъа тилей, Аллагь, кёмек этчи огъар деп. Дагъы этип болагъаны ёкъ. О да инсан бизин йимик. О Аллагь тюгюл чю. Не этип бола о? Магъа бир кёмек эт дейсен, я Сайфуллагь къади, магъа бир кёмек эт дейсен, вагь, о масъаланы Сайфуллагь къади чечип болагъан масъала тюгюл. О не затны англата? О англата, сен Сайфуллагь къадиге айтсанг, Сайфуллагь къади, шулай бир къыйынлыгъым бар, кёмек эт деген маънасын сен оьзюнг де англама герексен, не кёмек этип болагъанын да билме герексен. Шо кёмек этип бола сагъа айтып, гьей, Есим Аллагь, шу адамны мурады бар, шуну мурадын битдир гьали деп Аллагьгъа тилеп бола Сайфуллагь, сен къади, сен саялы. Сайфуллагь къадини тилевюн Аллагь къабул этеми, сеникин бек къабул этеми? О Аллагьны валиси, уллу алим, вали адам. Сен гьарамгъа къарайсан, гьарам ашайсан, гьарам гийгенсен, ичингде гьарамны ашап битген этинг бар, дуанга жавап бермеге гьазирине сен тийишли агьлулардан, может, тюгюлсендир. Ону буса дуасын Аллагь тез жавап бере. Неге? «Ала инна авлия Аллагьи ла хавфун алайгьим ва ла гьум ягьзанун». Сиз билигиз, дей, Аллагьны валилери, олагъа не къоркъунч да ёкъ, не къыямат гюн бары да халкъ пашман болагъанда, олагъа пашман болмакъ да ёкъ. Къуран айта, Къуран аят чы. Аллагьны валилери ёкъ буса, Аллагь айтармы эди, Аллагьны валилери, олагъа къоркъув да ёкъ, пашман да ёкъ деп? Аллагьны валилери, значит, бар. Шо Муса пайхаммар нечик кёмек этди? Насигьат этди. Бар, къайт, енгилликни талап эт деп. Шону йимик ругьлар оьлмегенден сонг, ругь оьлмей деп айтдыкъ чы биз. Ругь оьлмей. Шо адам не этип бола сагъа? Аллагьгъа тилеп бола, Аллагь, шуну мурадын битдир деп. Дагъы этип болагъаны ёкъ. Оьз башына бирев де бизге кёмек этип де болмай, зарал этип де болмай, Аллагьдан изну булан тюгюл эсе. Сонг да, къардашларым, Пайхаммарыбыз саллаллагьу алайгьи ва саллам пайхаммарлар булан бирче намаз да къылып битгенден сонг, Жабраил малайик алайгьиссалам олтуртуп къанатларыны уьстюне Пайхаммар булан саллаллагьу алайгьи ва салламдан кёклеге гётерилме башлагъан. Биринчи къат кёкге етишген, «Ачыгъыз къапуну», — деп айтгъан. «Онда кимдир?» — деп сорагъан малайиклер. «Мугьаммад», — деп айтгъан. «Оьзюгер Къуран тюшген Мугьаммадмы?» — деген. «Дюр», — деген. «Шогъар тюгюл эсе ачмагъа бизге изну ёкъ», — деген. Ачгъан Пайхаммаргъа къапуланы, кёкню къапуларын. Гирип гетген. Гирген заманда кимни гёрген? Адам пайхаммар алайгьиссалам. Адам пайхаммарны къырыйына жыйылгъан кёп яшлар болгъан. Бири онг якъгъа къарап кюлей болгъан, сол якъгъа къарап йылай болгъан. Айтгъан: «Бу халкъ, бу яшлар кимлердир?» — деп сорагъан. Сорашып, салам берип битген сонг, айтгъан: «Бу мени дюньядагъы инсанлар, авлетлерим», — деп айтгъан. Бу оьзлеге къарап кюлейгенлери, шат болагъанлары женнет агьлулары, оьзлеге къарап пашман болагъанларым жагьаннамгъа гетегенлери, авлетлеримден. Экинчи къат кёкге чыкъгъан, онда ёлукъгъан Ягья пайхаммаргъа да ва Иса пайхаммаргъа да, алайгьиссалам. Иса пайхаммар экинчи къат кёкден тюшюп гелип къалажакъ, Дажжал чыкъгъан заманда шону оьлтюрмек учун. Саппа-сав, экинчи къат кёкде. Расулуллагь ону булан ёлукъгъан, салам берген, сорашгъан. Уьчюнчю къат кёкде ёлукъгъан Юсуп пайхаммар булан, алайгьиссалам. Юсуп пайхаммар булан сорашгъан. Дёртюнчю къат кёкде Идрис пайхаммар болгъан, алайгьиссалам. О да къаршылагъан, арив сорашгъан, бир-бирине арив каламы болгъан. Бешинчи къат кёкде Гьарун пайхаммар болгъан, алайгьиссалам. Алтынчы къат кёкде Муса пайхаммар, алайгьиссалам. Еттинчи къат кёкде Ибрагьим, алайгьиссалам. Бары булан да сорашгъан, сёйлеген, арив лакъыр этген, къаршылагъан. Къарагъыз, Масжидул Акъсада да ёлукъду, гьариси пайхаммар оьзлени макъамларында онда да ёлукъду. Экинчи керен ёлугъа тура. Бир вакътини ичинде онда да, онда да болдуруп боламы? Аллагь сюйсе, не зат да бола. О саялы Аллагь Къуран аятны нечик башлады? «Субгьаналлази» деп башлады. Оьр болду Аллагь, нукъсан сыфатлардан таза болду, гьар бир затгъа гючю жетеген Аллагь болду, сюйген заманда сюйген затны этеген Аллагь. Етти къат кёклерден оьтюп гетмек адамгъа, биз айтгъан эдик чи, адам гётерип болагъан зат тюгюл. Онда огъар, пайхаммаргъа, бир малайиклер гелип скафандр гийдирмеген, кислородный баллонлар аркъасына такъмагъан. О нечик яшагъан? Биз билебиз чи, онда уьстге чыкъгъанда гьава ёкъ. Нечик яшав этген инсан, обычный инсан буса, пайхаммарыбыз, саллаллагьу алайгьи ва саллам, нечик гётерген ону, о гьалны? Онда къыса дей адамны, гьава ёкъ дей, ичи адам гесек-гесек Пайхаммар алайгьиссалату вассалам юрюген, скорость булан юрюген заманда гесек-гесекге чачыратып къалма герек адам. Скорость света булан бир зат юрюсе, гесек-гесекге чачыла, сакъланып болмай. Ончакъы гючлю скорость света. Шондан да чалт юрюген Расулуллагь. Негер гесек-гесек болмагъан? Негер огъар скафандрлар, кислородный затлар салмагъан? Неге десе, Аллагь азза ва жалла сюйген заманда гьавасыз да бола. Сюйген заманда сав-саламат етишип де бола. Аллагьны къудраты кёп. Ва шо Пайхаммар алайгьиссалату вассаламны айрыча Аллагь янындагъы оьр даража, оьр макъам, инсан суратда болуп дюньяда болгъан буса да, оьзге инсанлагъа ошамайгъан айрыча бир Аллагьны сыйлы пайхаммары, саллаллагьу алайгьи ва саллам. Ондан сонг етишген уллу бир терекге, Сидратул Мунтагьагъа, уллу, ажайып, бек уллу терек, айтып сыфатлап болмас йимик арив терек. Ондан сонг бир яшыл майдангъа етишген. Онда гелген рафраф деп бир ножкалар булангъы бир олтурагъан зат болуп, рафраф деп. Шо гелген. Баягъы Жабрайыл малайик айтгъан: «Гьали энни, Мугьаммад, — деген, саллаллагьу алайгьи ва саллам, — къалгъан еринге янгыз бар», — деген. Айтгъан: «Я Жабрайыл, шунда ерде гелип, гьали энни мени яп-янгыз къоюп къоямысан?» — деп айтгъан, шунда ерде гелип. Айтгъан: «Я Мугьаммад, саллаллагьу алайгьи ва саллам, бизин гьар бирибизни оьзюню макъамы бар. Шундан бир абат алсам, еримде оьлермен, ирирмен. Мен дагъы ариге юрюме изну ёкъ. Болмайман, о гьалны, о даражаны гётерип болагъан ерде иш ёкъ. Къалгъан ерге сен янгыз юрюмесенг ярамай», — деген. Бары да малайиклени лап сыйлысы Жабрайыл, шо да барып етишип болагъан ахырынчы макъамына етишген, ондан сонг яп-янгыз гетген Пайхаммар, саллаллагьу алайгьи ва саллам. Расулуллагьны макъамын гёрдюгюзмю? Бир малайик де гётерилмеген, барып да болмайгъан макъамлагъа да етишип, ондан да оьтюп гетген. Аллагьны да гёрген. Муъминлер де гёрежек Аллагьны женнетде. Амма Пайхаммар дюньяда гёрген. Муса пайхаммар алайгьиссалам Аллагь булан сёйлеген заманда Туру Сайнада, Аллагь булан сёйлегенин билебиз чи Муса пайхаммарны. Муса пайхаммар айтгъан: «Эй Аллагьым, сени гёрмеге сюер эдим», — деп, каламындан гьашыкъ болуп Аллагьгъа Муса пайхаммар: «Аллагь, сен мени оьзюнгню гёрсет, мен сени гёрме сюе эдим», — деп айтгъан Муса пайхаммар. Аллагьу Таала айтгъан: «Я Муса, шо алдынгдагъы тавгъа мен ачылайым», — деп айтгъан. «Шо тав еринде къалса, сав-саламат, сен де гёрерсен мени», — деп айтгъан. Аллагьу Таала гьижабын, пердевюн гётерген тавгъа, тав ирип, яйылып къалгъан тав. Бу ишни гёрген заманда Муса пайхаммар къоркъуп, эсин тас этип йыгъылгъан. Эси гелген заманда Аллагьгъа геч деп тилеген, тавбалар этген. Дюньяда бир инсангъа да лайыкъ тюгюл, болмай инсан бир заманда да не де Аллагьны гёрюп бола, не де Аллагь булан сёйлеп бола. Гёрмек де, сёйлемек де бир заманда да, биревге де, бир вакътиде де болмагъан Расулуллагьдан къайры, саллаллагьу алайгьи ва саллам. Аллагьны гёрме де гёрген ва сёйлеме де сёйлеген. Сонг да шо ерде бир 50 намазын да борч этген, 50 намазын да беш намазгъа тюшюрген. Расулуллагь, саллаллагьу алайгьи ва саллам, къайтарып шо Аллагьдан уллу савгъатны, Аллагь умметге этген уллу беш намаз, шо савгъатны да алып, дюньялагъа къайтгъан. Аллагьу Таала ону дюньягъа къайтаргъынчагъа Пайхаммар алайгьиссалату вассаламгъа кёкдеги уллу ажайып аршланы, курсий, лавгь, къалам, бар затны Аллагь гёрсетген. Женнетлени гёрсетген. Женнетлени ичине гийирген. Женнетдеги халкъны даражаларын гёрсетген. Женнетдеги даража, гьар даражагъа не этсе гётерилегенин, не этсе тюшегенин де гёрсетген. Аллагьу Таала Пайхаммаргъа, саллаллагьу алайгьи ва салламгъа, жагьаннамны гёрсетген. Жагьаннамны ичиндеги азапланы гёрсетген. Не себепден шо жагьаннамгъа тюшегенин, къайсы гюнагь саялгъа не азап болагъанын да гёрсетген. Пайхаммар алайгьиссалату вассалам Маккадагъы тёшегине къайтгъан, тёшеги сувуп битгинчеге. Тёшеги сувуп битгинче етишген. Нече минутдан сувуй тёшек? Кёп аз замандан сувумаймы? Ювургъанны ачгъан кюйде къойсанг, тёшеги сувумаймы адамны? Расулуллагь, саллаллагьу алайгьи ва саллам, шончакъы уллу сапар этген, тёшеги сувугъунча къайтгъан. Аллагьны къудраты. Заманны ичине заман яратгъан. Заманны, къысгъа заманны ичинде Аллагь заманны ичине заман яратып боламы? Бола. Аз заманны ичинде ончакъы уллу затны этмек учун адамлагъа, бир юлдуздан бир юлдузгъа етишмек учун миллионы световых лет дей, миллионы, миллиарды световых лет дей. Бир юлдуз юлдузгъа, кёклер, етти къат кёк, етти къат ер. Ону аралыкълары нечакъыдыр? Дюньядан дюньяны кёгюне ерли 500 йыл бар дей. Ондан сонг 500 йыл бошлукъ, бир зат да ёкъ. Ондан сонг дагъы да бир, экинчи къат кёкге ерли 500 йыл бар дей, ондан сонг бошлукъ. Гьасили калам, 1000, 1000, 1000, 1000 йыл ёл. 7000 йыл ёл бар еттинчи къат кёкге ерли. 7000 йыл. О йыллар да бу дюньяда биз санайгъан йыллар тюгюл. Алимлер айтагъан кюйде, юлдузланы санайгъан заманда обычный бизин йыллар булан санамай чы. Световых лет деп санай. О саялы, къардашларым, шу Миражны гечеси гележек бизге, Аллагь буюрса, гьали ювукъ арада. Шогъар биз гьазирленежекбиз. Нечик? Тавбалар да этип. Расулуллагь саллаллагьу алайгьи васалламгъа бизин Аллагь уммат этгенге Аллагьгъа шюкюр этип, бизге шону пайхаммар этип йибергенге, бизин де шогъар уммат этип, шону девюрюнде, шону вакътисинде бизге насип этгенге дюньялагъа чыкъмагъа шюкюр этип, иншааллагь, шо гечеге салаватланы кёп саларбыз, ибадатланы этербиз, дуалар этербиз, Аллагьгъа макътавлар этербиз, иншааллагь. Аллагьгъа ювукъ болма къарарбыз. Гюнагьлардан тайып, амалларыбызны, хасиятларыбызны онгармакъны уьстюне ишлежекбиз, иншааллагь. Бары да Аллагь борч этген ибадатланы Аллагь борч этген дюньяда. Не де Маккада, не де Мадинада. Намазны борч этмек учун Миражгъа чыгъаргъан. Миражгъа чакъырып, лап да бир малайик де етишип болмайгъан 10 макъамгъа да гётерип, шонда борч этген. Алимлер айта: «Ас-салату миражул муъмини». Намаз муъминлени миражы. Сен намазгъа арив гьалынгны, юрегингни Аллагьгъа бакъдырып токътасанг, намазынг сени миражынг дей. Сен Аллагьгъа гётерилеген, Аллагьгъа ювукъ болагъан, азза ва жалла. Пайхаммар нечик гётерилди буса миражгъа, шо миражгъа сен де чыгъасан дей. Юрегинг булан, ювукъ болмакъ булан, эгер де сен намазынгны тийишли кюйде къылсанг, деп айта. Сизге бу Миражны гечеси бизге дагъы да эс тапдырта намазгъа биз агьамиятлы болма герек экенибизни. Алгьамны хатларын тюзюк айтмай бусакъ, хаталар къоя бусакъ, намазны тюзлеме герекбиз. Намазны уьстюне ишлеме герекбиз. Жувунагъан заманда намаз жувунмакъны мекенли билме герек. Намаз къылагъан кюйню мекенли билме герек. Намазны бары да сураты арив болгъандан сонг да таманлыкъ этмей, юрек Аллагьгъа бакъгъан кюйде болма герек. Юрекни гьайын этме тарыкъбыз намазны ичинде, оьзюню булан Аллагьгъа багъып токътайгъан. Иншааллагь, намазны онгармакъгъа, намазгъа агьамият этмекге себепдир Миражны гечеси муъминлеге, умметге. Шону гьайын этсин учун. Шуну булан, къардашларым, тамам этейик. Къалгъан ерлери, мен айтмай къойгъан ерлени, иншааллагь, мажлислеригизде имамларыгъыз хабарлажакъ, Аллагь буюрса. Аллагьу Таала, я Аллагь, барыбызны гюнагьларыбыздан гечсин. Расулуллагьны шафагьатларын бизге насип этсин. Къыямат гюн ону байрагъыны тюбюне жыйылмагъа Аллагьу Таала бизге насип этсин. Гьавзуну сувларындан ичмеге Аллагь насип этсин. Женнетлеге гирген заманда да арекде къалмай, пайхаммардан ону къырыйында, хоншулугъунда, мажлислеринде, шу бугюн шунда жыйылып олтургъанда йимик, пайхаммарны да, асгьабаларны да мажлислерине барып олтурмагъа да Аллагь бизге насип этсин. Ассаламу алейкум ва рагьматуллагьи таала ва баракатугь.